tulay, boy. Kitang tulay. Kaya kasi online sa'yo. Kita po nga naman ako. Sagad nga tayo pa PF, bes. Tang inis sa'yo, nagre-rewalk ako. PF nga, PF. PF nga muna, bes. Slice with power kick lang, bes. Ngayon mo, naka-off-trade ako, palin. Hayit ka. Compress. Compress muna, boy. Ang takal lang iba, boy, oh. Naglalakad pa yung iba. Compress. Paputik ako sa kanya image. 3, 2, 1, paputik image, boy. Tara pa low bridge, boy. Gabang pa low bridge, boy. Gabang pa low bridge. Gabang pa low bridge. Tara, gitnang tulay nga lang, boy. Gitnang tulay, silipin ko lang sa taas. Gitnang tulay nga mula, ha. Gitnang tulay lang. Sige, angat nyo na, boy. Angat nyo na, boy. Angat nyo na, boy. Kabig nyo agad kaliwa, boy. Kabig nyo agad kaliwa. Para di ka malikuran. Kabig agad kaliwa. Ito na kaliwa. Ready, 1. Up. Push nyo, boy. 2. Up. 3. Up. Push pa, boy. Push pa, boy. Push pa, push pa, push pa, push pa. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Ubus tayo. Yun lang. Ayaw magsi-push. Ubus tayo, boy. Bitaw. Bitaw, base tayo, boy. Reset. Ayaw nyo magsi-push, boy. Kawawa sa inyo, boy, ah. Ano mo, patay nakakalagpas ng bagon eh. Yung na-attack. Hindi naman ikaw tanga. Ang dami nasa likod, eh. Compress. Compress agad sa party niya, boy. Compress. Makra. Compress. Mabilisang compress. Boy, pa mga FS ko. Saglit lang, boy, ah. Drop nga PU, boy. Wala pa party ko, boy. Saglit, boy. Okay, pitik ka image, boy. Pitik ka image. Pakoy ba tayo? 3, 2, 1, tagapang pakoy. Makra. Agit ng tulay, bagit ng tulay. Upper bridge pala, upper bridge. Upper bridge lang muna, boy. Upper bridge lang muna. Ang daming naiwan. Tayo nyo pagpatay, boy. May mga MMR ba kayo? Ba tayo? 3, 2, 1, tagapang pa low bridge, boy. Pitakan nyo ng image yung mga kupal, oh. Tagapang pa right side. Kabig pa right side, boy. Pakanan. Kabig pa kanan. Sige, sagad nyo pa palusot, boy. Lusot na tayo mag-RD, ah. Taas pa ng buffs natin. Okay, lusot lang muna, boy. Lusot lang, oh. Okay, boy, may sumasagad, oh. Okay, lusot lang muna, boy. Dito lang muna. Macro lang muna, boy. Macro. Pakita tayo, pupush tayo, ha. Gitna muna, boy. At tagapang pakitna. Gitna muna, boy. Pupush tayo, ha. Left and right, ha. Ready. Ready, boy. Ready. Push tayo left, boy. Ready. 3, 2, 1. Push left, boy. Ready, 1. Up. Tingin naman gitna, boy. Gitna naman, boy. Gabig pakitna. Ito, ready, 2. Up. 3. Up. 4. Up. Pareso ka. Hello. Yun na. Okay, pa-low bridge, boy. Gabing nga pa-low bridge, boy. Gabang pa-low bridge. Low bridge nga kayo, boy. Low bridge nga kayo pumesto, boy. Low bridge, boy. Tingin likod, boy. Ready, 1. Up. Likod naman, boy. 2. Up. Yung savior, oh. 3. Up. Nice, 1. Low bridge kasi, boy. Low bridge kasi. Bitawan nyo na 1v1 nyo. Low bridge ka nga kasi. Low bridge, boy. Low bridge. Bilis. Low bridge. Kaya pa ba natin mag-recover? Wala ata kaya mag-recover. Kaya ito, low bridge. Low bridge nga muna, boy. Low bridge. Tayo, boy. Recover. Preso mga FS. Pwede tayo. Angat na tayo, ready. Piting nga image, boy. Ready, 3, 2, 1, angat tayo. Pipagit ng tulay. Talasi, angat pa. Sagad pa, boy. Patulay. Kaliwa, boy. Kabig kaliwa. Ulit, boy. Kabig kaliwa. Dito, boy. Macro. Macro, boy. Dito tayo, macro. Compress muna, boy. Ang dami naglalakad. Diyan ay Phoenix Galimid. Kita, boy. Ready, 1. 1. Up. 2. Up. Nice, 1. 3. Up. 4. Up. Sige, push na pakitna, boy. Push pakitna. Recover mga FS. FS lang maiwan sa spot, boy. FS lang maiwan doon. Okay, push pakitna, boy. Pakitna, boy. Ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Likod naman, boy. Tingin likod. Ready, 2. Balik pa kaliwa, boy. Balik pa kaliwa. O, kaliwa muna, boy. RG muna. Tingin macro, boy. Macro. Macro lang, base. Macro base. Recover, FS. Ginatingin ako sa likod, ha. Masabi po ngayon sa gitna. Kabig tayo pa kanan, ha. Ready. 3, 2, 1, kabig pa kanan, boy. Macro. Tumakasabay sa atin sila MGY, boy. Pero sagad tayo, boy. Dam ka na papasa ko pel saglit. Sagad pala shot. Ito, boy. Ready, 1. Up. Dito lang muna, boy. Pupus tayo, base, boy, ha. Relax. At balik tayo, boy. 3, 2, 1, balik, boy. Balik, boy, na likuran yung ano. Yung MP. Tara, pakitna tayo, boy. Pakitna. Macro lang, base. Macro lang. Pakitna lang muna, base. Gitna lang muna. Ready ka dyan sa tulay, ha. Ito, kaliwa, base, ha. Ready, push tayo kaliwa. Ready, 3, 2, 1, tapos kaliwa, boy. Push kaliwa. Ito, ready, 1. 1, up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. Push yan, boy. Push nyo, boy. Push nyo pa. Kaya pa? Kaya nyo pa, boy. Hello? Salita kayo, bes. Pabungad ng left side, boy. Push pa, boy, oh. Oh, balik naman sa gitna, boy. Sa gitna naman, boy. Marami sa gitna, boy. Maraming isa sa gitna, boy. Yung jump, oh. Pansinin niyo yung jump. Nice one, oh. Left side. Macro, boy. Macro base. Kaya pa ba natin? Balik tayo, bababa tayo ng tulay, ha. Ready, 3, 2, 1, nakabang pala, boy. Habol mga namatay, boy. Low bridge tayo, boy. Lahat, boy. Low bridge.
Low bridge lang muna boy, habol kayo, reset tayo, reset tayo. Habol mga namatay, bes, habol mga namatay. Low bridge lang, bes, low bridge lang, low bridge lang. Left and right, bes, huwag kayo sa aliwalat. Left and right nga, bes, left and right. Ready, pababa na yung kalaban, ha. Ready, bes, ready, bes. Namatay pa sa tipad, so. Ready, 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 ready. Compress. Compress, may lumalakad pa, kalma lang. Okay, compress lang, compress lang. Compress, okay na lahat. Drapan nyo na ng PO, ready. Angat tayo ulit, 3, 2, 1, angat tayo, boy, pakitan tuloy. Pakitan tuloy lang muna, o trangat, boy, pakanan, boy. Kita mo na, boy, kita mo na, boy. Pwestuhan nyo na, to ready, 1. Up, ready, kanan, boy, ito, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up. Angatin nyo, bis. Musak kayo din, bis. Kaya nyo pa? Kaya pa ba? Kaya pa, Sai? Wala na ako din, ha? Isa tayo. Pa-upper bridge nga lahat, bay. Palag-pa-upper bridge, bis. Eh, no. Okay. Dali, wag niyo muna lapitan yung nasa gitna, bay. Patayin niyo yung nasa gitna, bay. Lower bridge muna. Ay, upper bridge pa. Reso niyo si Panot, bay. Yung upper bridge pa, reso patay. Patakbo na ako din, ha? Patrayamis tayo baba. Thank you. 3 tontra baba. Baba na, bay. Baba. Hintayin niyo yung commander niya. Low bridge, base. Low bridge lahat. Low bridge. Papi, thank you. Low bridge muna lahat, base, ha? Base, kaliwa kanan siguro, base. Banjo, putang ina mo. Paribops, base, paribops. Paribops ako, epes ko, paribops. Angat tayo ulit, ha? Ready? 3, 2, 1, angat tayo, boy. Macro. Macro, base, macro. Kabig pa kanan, base. Kabig tayo pa kanan, base. Kabig pa kanan agad. Kabig pa kanan. Gilusot lang muna, base. Dito lang muna, base. Macro muna. Ready lang. Ready lang, ha? Meeting mo nga. Andun sa kaliwa, kalba. Pupush tayo kaliwa, ready. 3, 2, 1, push tayo kaliwa, boy. Push kaliwa. Okay, push nyo, best. Push nyo. Ito, ready, 1. 1. Kagera na dito. Push nyo, boy. Kasi pa, boy, oh. Kakata. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. 10, up. 100, up. Sige, boy. Tingin naman likod, boy. Sila forma nasa likod. Boy. Linisin nyo na maayos, boy. Sila oblo. Galing lusot, ha. Macro base. Yung jump nasa kita nyo ng jump piece, oh. Patayin nyo. Ang kunat naman ng hype din. Inang kunat hype, ang puta. Macro. Upper bridge tayo, ready. 3, 2, 1, kama upper bridge, boy. Upper bridge tayo, boy. Sige, kabig nyo pa pakanan, base. Kabig nyo pa pakanan. Yeah, lusot tayo, boy. Lusot tayo. Pupush tayo ng base, ha. Ready kayo to, ready, 1, up. Dito mo naman, boy. Pupush tayo ng base, boy. Compress muna. Magsi-spread ka. Pag-push natin pa base, ha. Ready, 3, 2, 1, push tayo pa base, boy. Spread, boy. Spread. Ito, ready, 1. Spread. Pag nasa bilog, huwag nyo tirahin. Balik. Kabig pa kitna, base. Ma-attack lang kayo dyan. Pakita tayo. Upper bridge ulit. Okay, galing kaliwa, boy. Ito, ready, 1. Up. Nice, 1, 2. Up. 3, up. 4, up. 5, up. Push nyo, base. Push nyo, pa. Ito, ready, 1. Up. Galing Nice one, boy. Macro base, reset tayo. Recover. Recover tayo, base, macro. Hello, macro. Hello, macro. GC ako, party ko, putang ina mo. Wait lang, login pa lang, ha. Okay, pitik image, base. Saka na image. Pupush tayo ng base nila, gitna tayo man dadaan, ha. Ready, 3, 2, 1, tragapang, boy. Papagitna. Macro. Macro base, ready, 1. Up. Nice, 1, 2. Up, push nyo, base. Push nyo pa, boy. Huwag yan sa bilog, ha. Left and right lang, base. Left and right lang. Wala magpupush ng bilog, base. Left and right lang tayo, base. Left and right lang. Walang pupush ng bilog. Macro base, macro kitna, base, ha. Macro. Compress. Pitik ka ng image. 3, 2, 1, pitik ka ng image, boy. Sige, left and right nyo, boy. Diskartehan nyo na left side, boy. Ready, 1. Makapa left side, boy. Ready, 1. Up. Left side, boy. Ready, 2. Up. 3, up. 4, up. 5, up. Wala akong kasing doon. Macro ulit, boy. Macro, balikin na, base. Bayan na natin to, base. Ready lang, boy. Pushing left side, boy. Huwag nyo atrasan. Ready, 1. Up. Huwag nyo atrasan, boy. Palagan nyo. Huwag nyo atrasan, boy. O, balik. Bilis. Talikod, oh. Putang ina naman kasi, boy. Yeah, recover. Reso agad, boy. Bell. Compress lang, boy. Macro kasi, base. Bakit kasi umaatras kayo, boy? Maunahan talaga kayo yan. Tighten nyo lang ito. Ready left side, boy. Ready, 1. Up.
2, up! Push nyo boy! Push nyo! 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 Push nyo boy! Push nyo! Push nyo! Push nyo! Push nyo! Utang na, naiyon na ako yawa. Ang ina may sakit sa utak ng Gago DC na naman ako, base. Tangina ka lang. Auto pat mo yan. Palag lang mga boy. Pamakay ba nga pa paghabang pa ko iba macro base. Tingin macro mga boy. Ito ready 1. Up! Di palag pa boy. Ready 2. Up! Palag pa boy. 2. Up! 3. Up! Di palag lang boy. Macro ulit boy sa mga nabuhay pa boy. Macro ulit sa mga nabuhay pa. Ito ready 1. Okay ba tayo boy? Ready 1. Up! 2. Up! Push nyo boy. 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 Push nyo pa boy. Boy pa. Oh, balik tayo boy. Reset tayo boy. Low bridge na. Low bridge na. Low bridge na. Low bridge na. Tara na Jills. Low bridge lang, low bridge lang, low bridge lang, low bridge lang boy, low bridge boy. Habol dito mga namatay, low bridge boy. Recover tayo boy. Madam, pasa ulit PL, sorry. Reset. Low bridge agad base, low bridge agad base. Ba't ganun, DC? Tangina, minsan na lang makapreheat ang puta. Macro, okay na party. Ready ah. Ready hagdan boy, ready hagdan. Macro, wala pa, di pa tayo. Ito lang yun boy, ito na yun boy. PU, kay Jills. Yeah, habol base, habol pa. Habol lang, macro lang base, macro lang. Habol pa. Ang tagal ng iba base. Ang tagal ng iba. Compress nga, BL mo nga ako. Compress, bilis. Ito, likod boy, ready 1. Up! Unahan mo yun, nice 1G. Ganda ng tornado. Tungan na sino yung batang yun, tol. Ang galing na no. IQ yun, tanga. IQ yun. Angat tayo, ready 3, 2, 1, tara ka, macro boy. Angat tayo boy, ready 1. Angat pa boy, ready 1. Up! Gitan to na yan muna boy. Nakapwesto, ang ganda ng pwesto na boy. Nakat sila sa left Kaya side. na ako pag nabiyel ako ni Saiden, tol. Saglit boy Hindi kaya. Tangina mo, na-cancel tuloy. Dito lang tayo sa gitna boy, antayan tayo boy. Ayaw nila mag-push eh, sige. Tayo naman lamang eh. Dito lang tayo gitna boy, antayin nyo lang bumaba boy. Advantage natin yan, sige, kulitin nyo lang bes, kulitin nyo lang kung gusto nyo kumulit. Ito na, kinukulit ko na Kulitin ako. nyo lang bes, kung gusto nyo kumulit bes. Huwag masyado lumubo ka, ready 1, up, 2, up, 4, up, angat na boy, angat, maliliko na kayo, may likod na. Angat na bes, ang ganda nito na ito na. Macro, kita upper bridge nga muna boy. Hello, upper bridge muna boy, huwag muna humabol. Nagre-recover pa tayo bes, recover muna mga EPS, recover muna. Compress. Pitik tayo image dito bes, papasok tayo ng base ulit ha. Gitna lang boy, ready 3, 2, 1, trapos tayo boy, macro. Macro boy, base lang muna. Macro lang dito boy ha. Dito lang boy, ready lang kayo boy. Hintayin nyo kumabig boy, huwag nyo pasukin, hintayin nyo kumabig. Pag kumabig, salubungin nyo boy. Okay, hintayin nyo lang. Saan yung mga pal, doon kayo. Ready right side boy ha, kailangan keep pa, right party. Ready lang boy, sabi ko. Tingin kita, ready 1, up. Nag-bops yung avocado, sarap na no. Up, up. Hindi, palag boy, wasak. Okay, palag lang mga boy. Ito pa gitna pa boy oh. Galing sa base nila boy, palag lang mga boy. Okay, palag lang mga boy. Okay, palag pa boy. Meron pa sa gitna niya boy oh. Tumitira. Macro ulit base. Tingin kaliwa base, tingin kaliwa, papus tayo kaliwa, ready 3, 2, 1, tapos kaliwa boy, macro, 1, up, atras agad boy, macro ulit boy, pakit na, pupus ulit sila ulit boy, macro, compress, Tisay. ano ako EPS boy, asan ang EPS ko, compress, wala ko EPS ha, ready kayo sa kabig boy ha. Yun pa galing sa nadali pa kayo boy, sorry akin. Ganjo, uy, sali mo si Pilin. Tingin kaliwa, ready boy, pupush na sila boy, ready lang boy, spread kayo boy pag mag-push ha. Base ko ba, Buka Pilin? kayo pag nag-push ha. Buka ka boy, ready 1, up. Nice, 1, 2, up. Okay boy, push nyo, palag nyo pa. Palag nyo boy. Palag nyo lang. Okay, palag nyo lang boy. Macro ulit boy. Masyadong malalim na yan boy. Teng. Macro. May nakapush ng kaliwa ha. May nakalikod ha, ready kayo sa likod boy. May lilikod ha, parting lang gip ha. Ready kayo boy, pupush tayo ulit sa base boy ha, ready boy, macro nga boy, dikit nga kayo sa dakar ko boy. Dikit kayo macro ko boy. Kasi nag-gip sa likod. Ready ka boy, pupush tayo para makalikod, tayo, tingin sa likod. Ready, 3, 2, 1, tapos tayo boy, pakikaliwa boy, macro. Ito boy, macro boy, ready 1, up. Trasakad boy, tingin likod boy. Tingin naman likod.
O, balik boy, pakita boy, pakita. Di push na pakita. Ready, 1. Up. Okay na, 2, patay na up. sila gitna. Oo. Patay ako, bes ha. Pasalusay, pasalusay. Patay din ako, patay din ako. Hindi na ako na-reso. Salong mo, Banjo. Patay nga rin ako. Kaya Tangin na ni Banjo eh. Paglabas ka ng PU mo, puking ina mo. Kita nga. Uy, bago wala. Hindi ako nagpapapiyo. Kalubong na kasi. Ano sige kasi, boy? Dito, bago tayo guys, oh. Ano ka? Dito, bago, no? Sa Jesus, oh. Kaya ito, boy, ay Bulat kayo, bulat. Pag marami kaming gumagapang Ito, papunta. tutok sa gitna to. Harapan nyo to, Luan. At tutong ina mo. Tutong ina mo. Papatay ko yung mukha. Ano ba din, Banjo? Kaya pa din, Banjo. Pagis pa. Gaya labas ka dad, bukod lang muna. Ang gulo niya Upper bridge nga kayo lahat, boy. Upper bridge lahat, boy. Upper bridge lahat, upper bridge lahat. So welcome, pang. Ito, ready, 1. Hindi tayo. Tayo na wala ating. Atras, baba na. Sige tayo, guys. Makro. Baba na ng tulay, boy. Baba na ng tulay, boy. Yung mga nabuhay, baba na ng tulay. Recover tayo, reset tayo ulit, boy. Habol kayo dito, babang tulay, boy. Habol nga ka dito. Habol kayo, boy. Babang tulay, boy. Habol kayo, habol. Ito tayo, Okay, baba baba na ng tulay, boy. Baba na ng tulay, boy. Recover kayo. Reset tayo, boy. Recover na. Asan na yung iba? Hindi ako nakabili ng PSI, GG tayo. Saglit, ang konti pa natin dito, ha. Si Banjo ba itong nasa Jesus? Ah. Oh boy, puking ina eh. Ina mo saan ka galing, hayop ka. Gago sa taas. Sumukbulo. Compress, pitik nga yung image boy, angat tayo boy, ready 3, 2, 1, macro boy. Angat tayo boy. Kitang tulay lang muna boy, makapal. Okay, kulitin nyo bes, kulitin nyo. Bababayot, Kaya makati kaliwa, yung tol. Ako ano. mag-gigil, tol. Kulitin nyo lang bes, kulitin nyo lang. Kulitin nyo lang muna ha. Antay tayo, pag mag-push na boy, push din natin ha. Ready kayo boy? Ready kayo boy, pag mag-push, push din tayo. Kaya kung singkan nyo si Sidon, sayang yung mga sipa ni Sidon. Tingin likod yung iba, tingin likod mo yung may mic boy. Ito, yung kaliwa, puro FS lang pong kaliwa. Tito Nick, legit. Kaya to. Push natin kanan, ready. Ready boy, ready. 3. Ayun na, bumama na boy, ready 1. Up. Hindi na pala kailangan yung push eh. 4, up. 5, up. 6, up. Give push nyo pa boy, angat nyo pa. Wasak na boy. Wasak na to boy. Iangat nyo pa boy. Balik na upper bridge boy. Recover tayo. Upper bridge yung forma no. Upper bridge, hello. Upper bridge na bes, hello. Upper bridge nga boy, recover boy yung mga namatay. Pareso ng mga namatay boy, pareso. Bilis pa na makapagbahay tayo ulit. Hello? Box daw, Teng, pa-box daw. Tingin kaliwa boy, ito kaliwa, ready 1. Up, Nimrod. 2, up. 3, up. O, macro na. Yan na. Huwag na mabol, galing gitna boy, tingin gitna. Ito na. Tingin gitna bes, macro bes, ito, hello. Ito na, ready 1. Up. Nice 1, 2, up. 4, up. Push nyo boy. Push nyo boy, macro lang. Okay, push nyo pa boy. Oh, macro, atras na boy. Nasa bilog na yan sila. Macro, dito tayo ulit bes. Left and right ulit. Ayan mga nagnireso, yung odd oh. Yung odd. Tangina mo. Yung ad. Dito lang bes ha, macro lang bes. Compress lang. Ready kanan boy, sabi ko ready lang. Ready lang bes, Huwag nyo salubungin. Dito bes, matan lang. Dito macro. Ayan na, pushing na sila boy, ready 1. Up. Nice 1, 2, up. 4, up. Okay, push nyo boy, 5, up. 6, up. 7, up. 9, up. 10, up. 4, up. Yeah, matras na boy, gitna ulit, bes. Macro ko beso, ito oh. Si Obob. Ay gago, kasama pa rin si Obob. Macro dito lang bes. Macro. Ano? Tingin ni Banjo, potang ina mo, di nga ako mapatay eh. Macro dito bes, oh. Tingin sa akin boy, macro boy, patangayin niya bes. Ay, hindi ka makaharap pag ready niyan eh. Ready kaliwa bes. Makapal kanan ha. Ready kanan. 3, 2, 1, tapos tayo pa kanan boy. Ready 1.
1 up. 2 up. Nice one, boy. 3 up. 4 up. Sige, boy. Palag lang, boy. Palag lang. Wasak niya. Wasak na naman to. Sige, basagin niyo, boy. Push niyo sa base. Pariso. Sige, push niyo sa base kung gusto niyo. Oh, balik agad, boy. Balik na agad. Basta mo malalim, boy. Yung form mo nasa gitna pa, oh. Macro. Macro, boy. Macro na. Bitaw na sa 1v1, boy. Bitaw na. Macro lang. Na to. Lamang na to sa'yo. Reso sa G sa 1M. Ready kaliwa, ah. Okay, boy. Dito lang, boy. Macro lang, base. Reso ni Wapitol. Macro lang, base. Ready lang, base. Ready lang. Pupush yan, ha. Tingin sa makapal. Ready lang. Ilan pa Yung makapal pupush natin. Konti lang yung ano, eh. Ready kanan, base. May nakalusot, ha. Ready kanan. Ready lang, base. Ready lang. Ito na kaliwa. Ready lang, Kanan ha. Push kanan, boy. Push kanan. Ready, 1. Up. Kanan, boy. Kanan muna, boy. Tingin kaliwa. Tingin naman kaliwa, boy. Ready, 1. Up. 2. Up. Di palag lang, boy. 4. Up. Macro ulit, base. Gitna tayo ulit, base. Wasak sila ulit. Wasak ulit, ha. Gitna ulit, base. Compress na. Ekes. Saan ka pa napupunta, Ekes? Ba't nasa base ka na? Hayop ka. May kumandong base. Macro mo na, base. Compress, PTK image. Macro lang, base. Kanan, base. Makapal kanan. Push tayo kanan. Ready, 3, 2, 1. Push kanan, boy. Ready, 1. Up. 2. Up. 4. Up. Di push na, boy. Push nyo pa. Push pa, boy. Push pa, base. Push pa ba. Push nyo pa, boy. Tira balik lang, boy. Huwag masyado malalim, boy. Balik na. Macro na, base. Macro na. Okay na yan. Wala na kay light speed, base. Macro na. Rebuffs tayo. Tingin kanan. Ready, 1. Up. Gagong tagal nyo nakatingin doon. Macro ulit, base. Buti, MP lang namatay, eh, no? Gate, macro lang, base. Antay tayo sa makapal. Tayo natin saan magpupush yung makapal. Gate, tinihin nyo na yung kaliwa, oh. Gate, tinihin lang, boy. Ready kanan, boy. Dekan mo lang. Ready lang, boy. Di pa napupush, boy. Hintay nyo mag-push. Ready kanan, ha. Ready lang kanan, base. Ready, 3, 2, 1, tapos kanan, boy. Ready, 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. 7, up. Oh, atas na, boy. Sila ano mga sila tangina. Sila jeep pala. Jeep. Sino ba? Sino? Oh, macro na, base. Gitna na, base. Gitna ulit, base. Tingin likod, base. Ready, 1. Up. Tangina, napisutan pa yun. Nice one, Otix. Macro, base, Macro na. Tingin kanan ulit, boy. Makapal kanan ulit. Ano may Ready, 3, 2, 1, trapos tayo, boy. Kanan, boy. Ready, 1. Up. Kanan daw. 2, up. G4, up. G, push na, boy. Pareso. Cash. Tangina po. Ipakita naman, boy. Marami sa kitnaan niya, bes. Lumulubog, oh. Yung lumulubog mo man, bes. Atas niya, bes. Yung lumulubog. Sila jeep, oh. Nasa likod niya lang. Palagan nyo. Nice one. Oh, macro, bes. Pero pakit na, bes, oh. Patay niyo gitna, oh. Sila Tiger, sila Odd, oh. Sila Odd. Pansanin nyo. Ang inula akong kasing ka. Macro na. Kaya pa ba? Marami pa ba tayo? Macro, bes. Macro. Tingin kanan, boy. Atas nga tayo pa, ano upper bridge. Gabang upper bridge, boy, malilikuran na naman tayo. Upper bridge nga muna, boy, upper bridge muna tayo. Upper bridge lang muna, boy, upper bridge. Gapang upper bridge, boy, walang bababa. Wala akong sinabing bumaba ka, ninaw. Ito, ready, 1, up. Nice one, 2, up. 4, up. O, macro, base. Macro. Tanginang mga Press. kasi yan. Box nga ako, base. Asa ba mga epis ko? Ito pala akong box. Papasok tayo ulit, ha. Nakapag-recover na, ready. 3, 2, 1, pasok tayo ulit, boy. Macro. Stop, that's start. Macro. Pakit na ulit, base. Tira balik niyan, base. Already, 1. Up. Nice one. Oh, balik na, base. Na, bilog na yun, eh. Rantol. Nagagamit ka na utak, base. Huwag mo na tirasipain niya sa bilog. Di naman tatamaan yan. Tingin kanan, boy. Kapal yun sa likod, Galbo. Sa upper bridge nila, Recon ako. Babalik tayo. Upper bridge, pupush tayo. Upper bridge, ready. 3, 2, 1, tapos sa upper bridge, boy. Tingin kanan, boy. Ready, 1. Up. Okay, balik upper bridge, boy. Marami upper bridge, boy.
Okay, push na upper bridge boy. Push na. Upper bridge na boy. Balik upper bridge boy, balik upper bridge lahat. Balik upper bridge. Yung Hilda, baka makaiupo pa yan Hilda. Nasa gitna nyo lang oh. Yung Hilda base, nasa gitna nyo lang. Baka makaiupo pa yan. Macro na base, macro na. Macro na base. Ito, kanan na, kaliwa. Kaliwa pala. Okay. Macro base. Macro na. Wag na humabol. Teng. Papasok tayo, Teng, ha, ready. 3, 2, 1, pasok tayo, base. Pasok base. Pasok tayo ulit. Tira balik niya, base. Auto, ready, 1. Up. Nice one. Balik, base. Ina mo. Ano na, Lukads? Di, tira balik niya, base. Para mag-push. Tira balik lang, ha. Tanihin nyo lang, ha. Auto, ready, 2. Up. Ano lang, tira balik lang, base. First target lang, atras agad. Ganun lang. Tanihin nyo lang. Wala na yan. Wala to, base. Kukomment ko pa ba to, base? Talon to, base, eh. Macro, compress. Wala na kay image, ha. Balik. Balik, boy. Tanihin nyo na, base. Balik. Malabas yung pagkabisaya ko ang puta, eh. Tira balik, bes. Tira balik. Tira balik na. Pumay na nyo. Tira balik nyo lang, bes. Ready, 1. Up. Balik. Huwag nyo naliman lang. Huwag masyadong naliman, bes. Tira balik lang, bes. Tira balik lang. Ubus kayo dyan, bes. Tira balik lang. Hello? Tira balik lang, bes. Yung Chad, nasa gitna, oh. Tsaka yung foreman, oh. Tangina ng foreman na to. Balik. Tira balik lang, bes. Tingin kanan, bes. Tira jeep. Nice one. Patay na. Yung Hilda nasa likod niyo, bes, ha? Yung Chad na nasa gitna nyo. Okay. Chani lang, bes. Chani lang, mga tropa ka X. Chani lang. Chani lang, bes. Chani lang. Ito, pilan. Discard lang, chani lang, bes. Tingnan nyo lang yung mga box nyo, ha? Pag wala na kayong box, balik na kayo sa ano nyo. Party nyo. Pinusta kayo, bes. Pinusta kayo, bes. Pinusta kayo, bes. Palagyan nyo. Yung Morse na nasa gitna, yung Morse. Si Kel, ito si Kel ba yun, si Morse? Yun si Kel, eh. Best friend ni Saiden. Yung Jack ko, nasa gitna talo. Patay. Putang ina, pag nabuhay. Huwag malakas ng brawler yan, boy. Malakas ng brawler. Lakas ng brawler, bes. Nakakauna doon, Kegel. Ito, pwede titanihin to, bes. Ako sa base, oh. Ready, 1. Up. Tangina, wala akong kasing boy, sayang. Tangina mo, Ekes. Nagdalawang isip ka pa. Sa'yo sana yun. Okay, chani lang, bes. Chani lang. May tai chi dyan. Chanihin nyo lang. Huwag masyadong malalim. Mga kanan, boy. Makapal kanan. Ready, 1. Up. 2. Up. 4. Up. Okay, tira balik ng bes. Meron pa sa gitna. May gumigitna na sa inyo. May gumigitna na. Sinareso si Saiden ko. Meron pa sa gitna, bes. Kaliwa po. Bago may Balik kita, bilis. Balik kita, malilikuran na tayo. Balik tayo pa loob. Upper bridge ba? Ready? 3, 2, 1, dragaman pa upper bridge. Meron na nakalilikod, ha. Upper bridge na, boy. Upper bridge lang. Upper bridge lang lahat, boy. Upper bridge. Takpo Xiaomi. Upper bridge na. Takpo. Pinapatay niya. Wala ba? Ayaw. Gago dumiretso ata sa base natin. Kumusta tayo ulit, ha? Ready? Kanan pala. Ayan pala. Sorry. Kaliwa pa, bes. Ready, 1. Up. Ano to? Ayaw mo lang akong kasing, boy. 3. Up. 4. Up. Reset na, boy. Ubus tayo. Reset na. Sige tayo, wala tayo. Ikaw na. Reset na natin. Ay, gago. Patay po. Reset na, base. Base na tayo. Ay. My God. Ay, hit. Gago po rin, pinakakuha ng sipa, boy. Sila. Kaya nga eh. Wala tatapos mo eh. Compressor ready. 3, 2, 1, drop pitik image, boy. Compress, pitik image. Tara, upper bridge. Kaya pa na upper bridge, boy. Upper bridge. Ayun nyo kasi ako singkan eh. Low bridge, boy. Binibito ko naman agad yung tai chi ko. PF. May light speed nila. Ano yan? Image nyo yan Sa makabang pag commander ka, no? PF nga muna, oh. PF nga muna, bes. Nakabang na. Kanap ka na lang kasing. Besi. Kahit pa paano. Pa-low bridge tayo, ready. 3, 2, 1, dragaman pa low bridge, boy. Sige, sagad nyo pa low bridge. Pakit ng tulay, boy. Sagad nyo pa nga. Pakit ng tulay. Sige, sagad nyo, bes. Ready, 1. Up. Iyakan to pa, boy. Makakit ng tulay nga muna, boy. Kit ng tulay lang, makapal. Tangina ni Sisiu, sumangat, no? Ang tapang ni Sisiu. Hindi mo, Siu. Ang ating kitong kaliwa to, legit. Tinihin nyo, bes. Tinihin, provoke nyo.
Provoke nyo, Ting. Doon kayo magaling, Ting, eh. Sige, provoke nyo, Ting. Tintinin nyo. Paano? Hindi ko ready. Tumingin niya, likod yung ano boy, likod nga boy, ready, 1. Up! Oh, balik, kitang tulay. Upper bridge boy, ito na, push na, ready, 1. Up! 2, up! 4, up! 5, up! 6, up, push na, angat na boy, angat na ulit. Angat na boy, pabase naman nila ulit boy, pabase nila ulit. Gapang ulit, pabase nila. Pabase nila ulit boy, sige, pabase nila ulit boy, gitna lang muna, kalma. Oh, gitna na. Gitna lang, base, gitna lang, hello. Pupush tayo, tatsahan tayo boy ha, tira back lang, ready. Ready boy, titingin sa macro boy, ready. 3, 2, 1, tapos boy, ready, 1. Up. Go. Wala ka naman kasing, atras na base, tani lang. Tani lang, para mapapoko, di ba? Nakadami kayo boy. Macro lang base. Hindi naman banjo, bang sumipa ka. Uy, putang ina mo. Ako pa nakita mo. Ang ina mo, tikit na tikit sana ay sumipa ang pota. Antay tayo boy sa pag maraming lumalabas ng bilog ha. Doon tayo ulit ha. Ano, akala mo sisipa ako? Gago ka ba? Hindi ako sisipa. Gigi tayo. Ready ka na base. Ready din kaliwa. Di kita ibibil, tang ina mo. Push tayo kanan na, ready, 3, 2, 1, tapos tayo kanan boy, ready, 1. Up. Tang ina. Putang ina, patabi ko pa na races. Naiti ako ang puta. Okay, pakit na base. Ito papusin na sila kitna base, oh. Ready, 2. Up. 3. Up. 4. Up. Kanan nga base. Tinira ko base, eh. Guys, Andre Gaming, guys. Hindi, palag lang mga boy. Ano yung bitawan niyo ako, mani. Grabe mag-grip na tol. Andre Gaming, guys. Pilin! Tira! Wala pa rin si Boy gago. Uy, Pumalag na yung gusto pumalag dyan, ha. kapilay ka D1. Up. Upper bridge tayo ba yung mga tamatay ba? Guys, tandaan nyo ha, Andre Ah, sunod Gaming, CDP natin taas, may mage ka pa? 3 to tapos nga. Push, pasok ito, 1. Up. Si Mars lang, atras na pirin. Tong, ina mo sa katumari. Tara, Saidin, tara. Upper bridge na may namatay ba yung upper bridge na ba eh. Yung wala na dyan. Ready, 3 to tapos pirin, 1. Up. Gago, Compress. Tangin, nakapatay pa isa. Uy, gago na po. Tatakbo na kayo, Teng. Ayun lang, puta. May sariling kumanan, puta. O, baba na. Bahala na kayo dyan, putang ina nyo. Tang ina mo. May sariling kumanan, puta. Nakatakbo ng kanya ang puta. Gago si Tatakbuhin Jin. mo ba yun? Tatakbuhin mo? Ang inang yun, double gala. Parang tanga ang puta. Ay ko, GG tayo. Ano, ready, 1. Up. 2. Up. Wala ko Up. GG Double tayo. na muna, boy. Meron pa sa double boy. Dami po. Ang ina, nakatakbo na ng kanya ang puta. Compress. Ready. 3, 2, 1, drop it nga image boy, tara nga tayo boy, pakit na, upper bridge. Ata boy, upper bridge boy, kabig kaliwa. Kabig mo na kaliwa. Macro lang. Macro lang ha. Wala ba dyan? Wala ata dyan ha. Pupush tayo, pagkit na, base nila ulit na ready. 3, 2, 1, tapos na pagkit na, base. Base nila. Push nyo. Sa kaliwa, ha? Kanan ba sa kanan? Ready kanan. I-push na mo. Ready, 1, up. Nice one. O, balik next. Sa kaliwa, Phoenix. Balik na. Sa likod yata natin magagaling. Ready sa upper bridge ha. Push tayo upper bridge boy. Ready. 3, 2, 1, push sa upper bridge boy. Sa kanan magagaling. Kabig niya pa kanan boy. Kabig niya pa kanan ito. Ready, 1. Bridge yung puto to ako. Okay, sagad niya boy. Sagad niya. Yan na, atras na boy. Macro na. Huwag pa siya, lumagpas. Nasa likod na base natin, boy. Makro ito, nasa likod. Sa likod daw, ready. 3, 2, 1, tapos tayo boy. Macro. Dami. Push na boy. Wala na oras oh. Ready, 1. 1. Up. Safety. Sana, bakala. Tayo ng safety. Gago na sumipa kay empty. Nasa babada pa sana eh. Sige, palag niya boy. Bakal kaya? Angat kaya bakal, tol? Bakal. Ready, 3, 2, 1, nakat bakal boy. Ready, 1. Up. Ano nang bakal yan, men? 2, up. 3, up. Wise yun. 4, up. O, macro. Yung tayo gabis, oh. O, macro. Umiikot sila gip-gip umikot. Ikot yung camera niya, boy. Andiyan na. Macro base. Ito, macro. Hello, compress tayo base, macro muna base. Hello? Macro muna base, hello? Pasok tayo ng base, ayaw nyo. Ready, 3, 2, 1, tapos tayo ba macro. Kalbong pogi. Putang ina mo, kailangan naging pogi. Ina, ito ready, 1. Up.
Putang ina, inunahan ko yun. Oh, up. Push nyo, boy. Push nyo, boy. 3, up. Wasak yan, boy. Wasak to. Sige, push nyo. Dito, gitna tayo ulit, bes. Pwesto ulit gitna, bes. Pwesto ulit gitna, bes. Pwede rin tanihin nyo, no? Ready, 1. Up. Tani. Wala akong kasing. Okay. Go. Side in, BLQ. Takin na, lumubog si Fireman, no? Tani lang, bes. Pag ina mo, nalatan ako ng PU, may looter dyan sa gitna. Pwede tayo mag-chani, bes, ready. Tingin sa mga acro, bes, ready. 3, 2, 1, push tayo, boy. Mga chani, ready, 1. Up. Chani lang, bes. Tira balik lang, bes. Tira balik lang. Ay, naman. Tira balik lang, bes. Huwag niyo lubugin. Ang ina na ito ni Pilin, ayaw talaga magmasid. Pilin. Wala. BLQ. Compress ulit gitna, bes. Wala na kayo image, ha. Compress ulit gitna. Ready, 3, 2, 1, repeat kayo image, bes. O, chani ulit, bes. Chani ulit, ready, 1. Sa likod sa'yo, sa likod ang base sa'yo, ang dami oh. Chani lang, bes. Pasukin mo, Jo. Okay mo, Jo. Tungin na mo, magre-reso sa Okay, chani lang, bes. Chani lang. Ito, kanan na. May kapal kanan, ha. Ay, ko. Pushing nila kanan, bes. Pushing kanan. Ready, 2. Up. Nice one. Izo. Ang galing mo ni Izo, ha. Dami mo kainis, ha. Sa likod, Okay. push niya sa likod. Sakit nyo, sakit nyo. Sa likod, bes, oh. Sakit nyo. Ano oras, eh. Chani lang. Makro na nga ulit, ha. Balik na, bes. Balik na. Makro ulit. 7 minutes pa. Pilin, no? 7 minutes pa. Ayaw, patapos na, eh. Macro base, wag niyo ano boy, wag kayo masyadong malayo base. Dito lang para makapwesto agad tayo, maabangan ambagan na ulit agad natin. Bubulan lang ako yawa. Tingin kanan boy ha. Tingin kanan. Head lang kanan boy, tingin gitna. Kalma. Okay, go. Antayin niyo please, antayin niyo mag-push yung Mercy. Ito ready 1. Up. Nice 1, 2, up. 3, up. Pareso cash. Sa mukha. Cash. Galaw. Utak ng bakal. Si Saiden! Ay, hindi. Namatay si Saiden. Okay. Ay, gumalaw ang puta. Putang ina, na-reso agad. GG tayo. Yung number 1 nasa likod niyo. Okay, tira balik lang ba sa meron pang nakumuko nito, tira balik niyo. Reso sa Jesus, 1N. Dodge, ready 1. Up. Wasak, gago, nice one. Thank you, ano? Sino yung Rainin Tol? Tito Sam yan? Kita ako ready bisa. Pupush sila bisa, ready na. Ready pupush na sila, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. Sino nyo? Up. Tama na pwede Gita naman, bes. Gita mo na, bes. Recover nga, bes. Pa-recover, bes. Pareso. Recover na rin ako yung commander din, ha. Pareso. Hello, Cash. Izu. Perry. Ay, Reso. Kita mo lang, bes. Kita muna. Kita ko naman, eh. Chanin nyo muna, bes. Tanihin nyo lang, ha. Kaiga pa ako, ha. Compress. Pushing sila tanda sa kanan, sa kaliwa. Push tayo, bes, ready. 3, 2, 1, push sa kanan, bes. Kabig kanan, push tayo, bes, ready, 1. Up. Natuloy. Acro neck, bes, ready, 2. Up. Di push nyo, boy. Push nyo na, boy. Gitna naman, boy. Gitna naman. Sige, pakitna tayo, bes, pakitna. Ready, 2. Up. 4. Up. Give. Balik na, gitna. Ready kayo lang gip, ha. Baka Umuwi ng 4-7 ko na eh. May 147 ko na ako. Ready, 1. Gago lang akong kasama. Tani lang, bes. Huwag lumubog. Ito, ready, 2. Up. 4. Up. Okay, channel lang, bes. Channel lang. Aray ko. Channel lang, bes. Channel lang. Swerte. Channel lang, bes. Tira balik lang, bes. Tira balik lang, bes. Kaya natin tira balik to, bes. Ayun, tira balik lang, oh. Diba? Tira balik lang, bes, oh. Tira balik lang. Makapal kanan, bes. Makapal kanan. Kapit nga, bes. Papapitik ko na image, bes. Patik nga image, bes. Compress. Balik gitna. Compress. Patik nga image. Sige, tira balik lang, bes. Tira balik ulit. Tanihin nyo ulit. Wala na to. Gago. Bugbog na to, eh. Game side? Mata si Brian. Tanga. Sige, Chani. Chani na, bes. Makapal kanan, ha. Puta, nakakapatay pa rin force Kanan punch. din, ha. Makapal kanan, bes, ha. Makapal kanan.
Okay, channel lang base, channel lang. Can you make it last forever? Okay, tira Ah, balik sige lang tayo base. guys, sir. Mitch, tayo, Mitch. Tang ina mo banjo. Compress. Base ulit base, asa na gitna ulit base. Compress, pitik image. Channel na ulit base, freestyle nyo na. Freestyle nyo na, wala nang gagawin yan. Okay, freestyle lang base. Wala na Tay, to, dito wala sa'yo, na. dito sa'yo, dito kaliwa sa'yo. Ba, patay. Tangina. Patay na naman base. Yun Dito, lang. pilin, sa kaliwa, pilin. Channel lang base, channel lang makapal kanan ha, makapal kanan. Yung kanan yung makapal ha. Ito pushing kaliwa base, pushing kaliwa. Pushing kaliwa base, pushing kaliwa at makapal kaliwa. Kaliwa yung makapal. Tuko niyo sa likod, tol, sa likod. Okay, push palag lang boy, palag lang, tira balik lang. Sinilikod ng pisa kalawan. Tira balik lang base, tira balik. Putang na ng patay, isa tayo kinamasi. Ito, tanihin nga natin, Teng. Slow mo nga, Teng. Ito, Teng. Ready, 1. 1. Up. Sayang, Teng. Ina mo, Teng. Ayaw mo sumabay. Hayop ka. Slow mo lang yun, eh. Ready, boy. Ready kanan, boy, ha. Chani lang, base. Chani lang. Umaamba na sila kanan, ha. Umaamba na ng kanan. Pushing kanan. Ready, 1. Up. 2. Up. Nice one. Okay. 4. Up. Meron kaliwa konti ha, may konti sa kaliwa. Okay, tira balik lang base, tira balik Si nyo lang, Jap, tira si balik Jap, nyo. lumulubog na naman si Jap, oh. Tira balik nyo lang base, tira balik nyo lang. Gago bayani eh, no? Yun, tol. Bayani. Okay, tira balik nyo lang base. Uy! Uy! Atay si Maro. Ay, tanga. Bobo talaga yan, tol. Okay, tira balik lang base. Dali, idan. Tira balik lang, huwag nyo lubugin sa, ano, sa base nila, boy. Masyado na kayo lubog, ha. Tara. Okay, tira balik lang, base. Tira balik lang. Last 2 minutes, ha. Last 2 minutes, boy. Last 2 minutes. Kaya na matatapos na rin kalbaryo ko. May gagawin pa ako, mga hype kayo. Ito, ready, 1. Up. Okay, tira balik lang, base. Tira balik lang. Wala na to. Push ba natin, Zay? Ay, push natin last 1 minute, Zay. Ha? Push natin. Bala ka. Oo, ba't tinatang mo sa din? Ikaw na po-command eh. O, ba't ka galit? Pukoy ina mo. Kung na mo, focus ka dyan. Putang ina mo, wasak. Eh, palagboy. Boost tayo? Kaya nyo pa ba? May reso. Nareso ko. Takot, gago. Okay, recover, base. Recover. Meron na kaliwa, boy. Pero pag gitnaan nyo, try nyo muna yung nasa gitnaan nyo, base. Gumigit na, oh. Tira balik na, base, oh. Saan yung mga kapiti ko? Boss Chills Okay, palag lang, mga boy pa. Palag lang. Boss Chills game. Tangina ba niyan, Jills? Game Jills. Oh, matas na, boy. Atras na tayo, boy. Atras, Burnik. Atras. Sige tayo kay Jills, tal. Ito, ready, 1. Up. Guys, report niya, guys. 2. Up. Patay ako, boy. Huwag na magreso, Pitaw na. Huwag na magreso, Pitaw na. Sige, boy. Base, sabol tayo. Ay, base, sabol tayo, base. Hindi kayo maganda ng command. MH, cards. Wala. Base. Trabis, binihil ko na kayo. Game side. Asan si Kakashi? Tara. Mudong. Takbo, mudong. Tara, boy. Dito. Hey, nice J. FF, boy, may habol dyan. Nice J. Boost ka side. Gusto Bingo. gago. Ano, boy? Gitna lang, boy. Tara, Tara, 1. Up. Thank you. Tira, trot na, boy. Ang ina mo, game. Tayo din. Naka-double mill pa. Putang ina mo, 2 kills lang lamang. GG tayo, top 7 lang. GG. Hirap. Nice D, nice D. Natin 2 beses na DC yung putang ina mo. GG. Nice J. GG tayo. Top 7 na lang si Hodge. Tagas.